A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi benx longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo duqv maaih qangx caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo maaih ndau wuov fin-saeng dongh yiem Janx-Zei Guoqv orqc, Wuonh Fongc fin-saeng duqv daaih taux naaiv Janx-Taiv deic-bung mangc jiu-baang liuz, yaac fih hnangv nyei aengx daaih taux naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih caux jienv yie yiem naaiv siou deix waac. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx caux ninh jiu tong yaac oix bun fin-saeng duqv gorngv deix zingh ginx waac bun mbuo ndau wuov Iu-Mienh yiem naaiv dienx taaih duqv muangx taux ninh nyei zingh ginx caux Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh daaih sienx Tin-Hungh, aengx caux ninh zoux nyei gong yiem Janx-Zei Guoqv orqc. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh benx longx nyei ziangh hoc. Hnangv naaic nor mbuo oix muangx ninh nyei zingh ginx waac. Ndaangc mbuo oix jiez gorn muangx ninh nyei zingh ginx waac caux deix Ging-Sou waac nor, oix bun mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih daux gaux orqc. Bun mbuo yietc zungv nqemh m'zing daux gaux, hitv dangh mbuo daux gaux ziangx liuz mbuo lomh nzoih muangx zingh ginx waac oc. Yie mbuo laanh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih, weic zuqc meih za'gengh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Weic naaiv maiv gunv yie mbuo yiem haaix, Tin-Hungh yaac caux yie mbuo dongh yiem. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yienc jauv Wuonh Fongc fin-saeng caux fin-saeng Nyaam duqv daaih taux naaiv dienx taaih yaac caux jienv yie yiem naaiv fu-sux Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh korv-lienh yaac longc naaiv ndau wuov dienx taaih weic zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx bun mienh muoz-doic duqv muangx haiz Ziouv nyei zien leiz. Ih hnoi yie mbuo oix muangx haiz Ziouv nyei zingh ginx waac yiem ndau wuov Wuonh Fongc fin-saeng nyei ziangh maengc, dongh Ziouv hnangv haaix nor korv-lienh dorh ninh nyei ziangh maengc daaih sienx kaux meih Ziouv Yesu, yaac longc ninh fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh yiem ndau wuov Janx-Zei Guoqv, yaac ih zanc duqv daaih taux naaiv Taiv deic-bung. Laengz zingh Ziouv oc. Ih hnoi yie mbuo tov Ziouv korv-lienh yaac tov Ziouv longc ninh nyei zingh ginx waac haih orn duqv mienh muoz-doic nyei hnyouv, yaac tengx dongh mv gaengh sienx nyei haih bieqc hnyouv yaac daaih sienx kaux Tin-Hungh, sienx liuz nyei yaac sienx wuonv jienv faaux. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih jiez gorn tov Ziouv ganh korv-lienh dorh yie mbuo. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Ih zanc mbuo oix cingv ndau wuov Wuonh Fongc fin-saeng ninh caux yie yiem naaiv orqc. Meih nitv fatv jienv nyei naaiv orqc, mbuo mangc mv buatc mv baac ninh caux jienv yiem naaiv nyei lorqc. Dangh ninh jiez gorn bun ninh gorngv deix zingh ginx waac orqc. Liuz naaiv nyei m'sieqv dorn yaac caux yie mbuo yiem naaiv, yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Hnangv naaic nor, mienh muoz-doic, ih zanc mbuo gunv koi hnyouv oc, muangx ndau wuov Wuonh Fongc fin-saeng gorngv deix zingh ginx waac. Laengz zingh zorqv yieqv yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, yiem longx nyei fai? Yie mbuo i hmuangv duqv taux naaiv daaih se duqv 10 lengh hnoi aqv. Yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv Jiem En fin-saeng ninh oix caux yie jiu tong gorngv oix heuc yie daaih gorngv deix zingh ginx nyei waac yiem naaiv dienx taaih orqc, bun mbuo caux mbuo mienh muoz-doic jiu tong oc. Naaiv gengh ih hnoi duqv ziangh hoc longx hec. Tin-Hungh gengh dorh jauv bun yie mbuo i hmuangv duqv taux naaiv daaih yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, yie duqv bieqc naaiv dienx taaih Yie se Zeux Wuonh Fongc oc. Yie Zeux Wuonh Fongc yiem Việt Nam. Ih zanc yie yiem Gia Lai saengv. Yie yiem wuov Đoàn Kết A jiu-baang oc. Yie mbuo se dongh wuov yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Ih zanc naaiv yie mbuo yiem jienv Đoàn Kết A se yiem wuov 2000 lengh siec wuov hnyangx. Yie yiem wuov Đắk Nông biaux daaih taux Gia Lai. Yie mbuo faam-bung feix louc nyei mienh muoz, sienx Tin-Hungh nyei mienh, duqv daaih taux wuov Đoàn Kết A daaih. Yie mbuo buangh doic yiem naaic liepc yietc norm benx jiu-baang daaih. Yie mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, zoux jienv Tin-Hungh nyei gong. Yiem 2000 siec naaic yie mbuo juangc jienv yiem naaiv Đoàn Kết A nyei jiu-baang juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Yie se caux jienv yietc zungv fin-saeng caux jiu-baang mienh gox mienh muoz doic juangc jienv fu-sux Tin-Hungh daaih taux 2021 wuov dongh hnyouv gorn ninh mbuo bun sou yie mbuo aengx maaih liepc duqv jiu-baang dorn yiem ganh norm mungv, yiem wuov Gau Dai Motc jiu-baang liuz, yie mbuo liepc duqv norm jiu-baang faix nyei yiem wuov liuz aeqv, fin-saeng mbuo yaac paaiv yie mingh wuov goux. Ih zanc yie goux wuov norm jiu-baang dorn se heuc Gau Dai Motc jiu-baang, yiem wuov Zư Se, yiem wuov Hờ Bông oc. Laengz zingh oc. Yie se Li Zeux Mienh, Zeux Wuonh Fongc. Yie nyei sieqv dorn se Li Yaangh Mienh, se Yaangh Naaic oc. Liuz nyei fu'jueiv se maaih buo muoz, maaih i muoz sieqv hlo, maaih muoz dorn faix hnangv oc. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh zuoqc yie nzuonx daaih yaac duqv ziangh hoc longx hec bun yie mbuo i hmuangv duqv taux naaiv daaih gengh laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh, yie mbuo gengh mv duqv taux naaiv daaih buangh doic. Yiem naaiv buangh fin-saeng mbuo ziex bung, yie daaih taux naaiv Taiv-Guoqv deic-bung, yie mbuo duqv jiex mingh jiex daaih. Yiem mv bung nyei fin-saeng dorh jienv yie mbuo i hmuangv gengh faaux faaux njiec njiec. Yiem naaiv Taiv-Guoqv deic-bung duqv 10 lengh hnoi gengh laengz zingh camv hec. Mienh muoz doic aac, yie gorngv zingh ginx nyei waac se dongh yie oix gorngv deix taux dongh yie mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, cuotv jaang zaangc jienv mienv nyei ziangh hoc. Mienh muoz doic aac, dongh yie ganh nor, yie ganh nyei seix zeiv naaic, yie zaangc jienv mienv nyei ziangh hoc yie gengh kouv nyei. Za'gengh zuqc mienv hoic, zuqc mienv za'gengh hnoi-hnoi morh jienv yie mbuo. Mv baac dongh yie mbuo hiuv gorngv mienv gengh nduov mienh, nduov yie mbuo hmuangv doic za'gengh kouv nyei oc. Dongh zaangc jienv mienv nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo hmuangv doic yie mbuo yaac yiem baqv bung yie mbuo biaux njiec naamh bung daaih, yie se yiem wuov Việt Nam. Mv baac dongh yie mbuo hiuv gorngv Ziouv Tin-Hungh mv nqemh yie mbuo, aengx bun yie mbuo duqv nzuonx daaih sienx Ziouv. Yie mbuo gengh lorz duqv buatc Ziouv, mv zuqc mienv hoic yie mbuo. Laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz doic aac, dongh wuov yie mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, dongh yie zaangc mienv nyei ziangh hoc naaic aqv, yie nor se dongh wuov yie cuotv seix daaih. Yie cuotv seix se yiem 1997 oc. Yie sienx, yie mv gaengh duqv sienx Ziouv nyei wuov zanc, dongh yie cuotv seix nyei ziangh hoc, yie nyei maa naaic ninh yungz yie cuotv daaih. Yie duqv 31 hnoi nyei maa naaic maiv yiem mi'aqv. Yie se benx wuov Li Yaangh Mienh, mv baac nyei maa mv yiem liuz aeqv, yie bieqc mingh caux nyei nauz diex, nauz diex dorh yie hlo daaih duqv 18 hnyangx, benx domh mienh aqv. Mv baac yie corc zoux jienv baamh gen nyei. Dongh wuov baamh gen naaic yuoqc jienv yie mbuo, yie nor gengh mingh mingh daaih daaih kungx zoux wuov diuv nyei nouh, ndouv zinh nyei nouh hnangv. Hnoi-hnoi muonz-muonz zoux taux mv deix jauv gengh mv duqv maaih baengh orn. Haaix zanc mv gunv yaac maaih deix daaih hoic jienv bun yie nyei maengc naaic nzauh jienv yiem hnangv. Gengh laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh, dongh yie ganh dongh wuov sienx, mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc naaic aqv, yie za'gengh dongh wuov benx naaiv baamh gen baeng jienv yie mbuo cuotv jaang yiem naaiv seix zaangc naaic aqv. Daaih haaix hnoi haaix muonz yaac hnoi-hnoi maaih diuv, haaix hnoi mv maaih diuv yaac yiem mv duqv fai nyungc aqv. Liuz mv baac nor dongh yie mbuo zoux jiex daaih nyei, yiem naaiv seix zaangc naaic za'gengh maaih ziex nyungc daaih hoic yie mbuo. Mienh muoz doic aac, yie gengh laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv guangc yie, dongh yie zoux jiex daaih nyei yietc zungv dongh wuov ndouv zinh nyei jauv, hopv diuv nyei jauv, buov in nyei jauv yie duqv zoux jiex daaih aqv. za'gengh mv tengx duqv mv baac baamh gen nyei njien-youh naaic aqv, mbuo mangc naaic za'gengh njien-youh nyei, mv baac mbuo zoux daaih naaic mv tengx duqv mbuo hmuangv doic. Yie gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dongh yie yiem wuov 2004 wuov hnyangx oc, yie mbuo duqv yiem wuov jiex baqv bung dorng jienv jaa, yie mbuo 1998 wuov hnyangx yie mbuo njiec naaiv Naamh Bung daaih, yie mbuo biaux taux Naamh Bung, yie mbuo i hmuangv dorh jienv dauh fu'jueiv njiec daaih aeqv, mv maaih hnaangx nyanc. Mienh muoz-doic yaac mv gaav bun mbuo oc. Mbuo jomc daaih naaic mbuo mv gaav bun mbuo, mbuo ganh, mbuo mingh maaic qaqv 6 hnoi. 6 hnoi naaic mbuo cingx daaih duqv yietc mbau cuqv daaih mbuo dorh mingh satv oc. Ei yie mbuo Janx-Zei Guoqv nyei waac gorngv dorh mingh satv. Dorh mingh satv benx hmeiv daaih liuz dorh nzuonx bun dorn-jueiv caux mbuo nyei auv-jueiv yiem biauv nyanc jienv liuz mbuo cingx mingh jauv wuov deix gong ziangx. Mv baac jauv gong ziangx naaic aqv, mbuo yaac mv gaengh maaih gaux mbuo zoux gong. Mv baac aengx zuqc mingh maaic qaqv yietc hnoi 15 cin nyaanh, maaic duqv daaih liuz, mbuo aengx mingh maaiz wuov youh nzauz ga'naaiv gaam daaih an lai liuz bun mbuo, bun auv yiem jienv biauv mbuo cingx daaih zaqv duqv ndeic zoux mbuo nyei ganh nyei gong. Mienh muoz-doic aac, yie yiem naaiv seix zaangc dongh wuov jiex mingh jiex daaih gong-kouv nyei jauv naaic duqv buatc jiex aqv. Mv baac yie hnamv daaih mienh muoz-doic yaac maaih camv nyei, gauh kouv yie yaac maaih. Yie oix gorngv deix yiem naaiv nyei seix zaangc dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei. Laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh dongh yie mbuo i bung mienh gox, ninh mbuo, yie mbuo dorng jienv jaa i bung mienh gox dongh yie mbuo daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo i bung mienh gox yaac mv nqoi hnyouv mv nqoi eix bun yie mbuo. Dongh yie daaih naaic mv maaih zinh nyaanh, mv baac yie maaic 1000 wuov deix wuov suangx oc, yie mbuo heuc wuov ba'zatv wuov suangx siouv wuov oc, mbuo homc siouv nyei caux yietc laengc heh dongh wuov yie mbuo heuc heh tongv ndaauv nyei naaic, yie mbuo yietc zungv duqv yietc ziux lengh nyaanh yie mbuo daaih taux mv ndiev Naamh Bung nor daaih mv maaih nyaanh mi'aqv. Laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh se bun yie se corc maaih maengc ziangh, corc maaih qiex tauv, mv gunv gorngv doh naanc ndongc haaix fai kouv ndongc haaix, yie yaac gengh laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh aengx bun yie duqv nzuonx daaih sienx Ziouv. Yie cingx daaih ih hnoi duqv taux naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Yie oix gorngv deix dongh wuov yie mbuo mv gaengh sienx fai aqv, cuotv jangx sienx nyei ziangh hoc, yie zuqc mienv daaih hoic yie mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic aqv. Zuqc mienv hoic yie yiem zih hlaax orqc, yie butv gau baengc nor taux feix hlaax. Zih hlaax laaic butv jienv mingh, yie mbuo i hmuangv naaic yaac maaih deix jai dungz, dungz naaic maaih biei dauh mv baac nor, yie butv baengc daaih, daix daaih koi wuonh, wuov baengh koi wuonh yaac aengx heuc wuov sipv mienv mienh daaih dorngh lungh koi yaac mv longx, nqa'haav jaiv naanc yaac mv longx. Liuz aeqv, aengx dorngh lungh koi liuz yaac mv longx, aengx jaiv naanc ziuc zanx houv jienv daaih ndiux jienv, mv baac mienv naaic za'gengh nduov yie zoux jienv mingh, zoux gau za'gengh jomc aqv, butv biei hlaax nyieqc. Liemh yunh fiu orn, yunh fiu yaac mv longx. Liuz mv baac nqa'haav naaic ninh mbuo aengx gorngv aengx zuoqc wuonh aqv, aengx maaih jienv ziex kang aqv. Liuz hnangv naaic yie zoux gau jomc mi'aqv. Liuz yie cingx daaih duqv sienx Tin-Hungh wuov zanc nor, yie se maaih buo muoz fu'jueiv cuotv siang cuotv seix daaih aeqv, nyei dorn cuotv seix daaih yie aengx tim mienh kuv liuz aeqv, yie mbuo cingx daaih sienx Tin-Hungh, cingx daaih lorz buatc Tin-Hungh. Yie se sienx Tin-Hungh yiem wuov 2004 wuov hnyangx feix hlaax saeng-luoqc wuov hnoi yie mingh lorz sienx Tin-Hungh. Saeng-cietv wuov hnoi se benx leiz-baaix hnoi, yie mingh duqv taux wuov ninh mbuo nyei wuov maengx daqc gueix fin-saeng mbuo wuov bung, ninh mbuo nyei dorngx se heuc wuov, ninh mbuo nyei laangz heuc wuov Nam Dengh orqc, heuc Mbaa Dengh nyei laangz. Liuz aeqv, mingh taux wuov caux jienv ninh mbuo ceng Tin-Hungh mv baac yie cuotv jangx mingh taux wuov naaic yaac mv haih baaux nzung. Mbuo yaac mv gaengh guangc mienv mv baac mingh taux wuov caux jienv ninh mbuo zoux leiz-baaix liuz, nqa'haav norm leiz-baaix aeqv, yie heuc daqc gueix gan jienv yie daaih, daaih taux yie zorqv yie mbuo nyei jaa-fin daan, zorqv yie caangv wuonh nyei ga'naaiv dongh yie hoqc nyei wuov deix sipv mienv sou, sipv deix mienv, hoqc jienv sipv mienv sou, zoux sai nzung sou wuov deix yie cingx daaih daqc gueix gan jienv yie daaih taux nor cingx daaih buov. Yie buov liuz yiem naaic 2004 hnyangx yiem naaic 4 hlaax yie sic daaih duqv yiem longx daaih taux ih zanc. Dongh yie zaangc jienv mienv nyei ziangh hoc gengh zuqc mienv hoic gau, yie gengh kouv gau, jai dungz daic nzengc. Ninh mbuo nyei jai-gorngv-diex wuov yaac mingh gaav orqc, gaav daaih heuc seix mienv mienh daaih tengx mbuo orn yunh fiu, tengx mbuo zoux ziex nyungc zoux gau daaih, zoux mbu'ziex yaac mv longx. Haaix zanc yaac gorngv dongh wuov mienh zoux doqc zorqv nyei wuonh mbaeqc, zorqv nyei faam-wuonh, nienv benx wuonh daaih ding yiem wuov ninh mbuo nyei gaengh gorqv, bungx njiec wuov ninh mbuo nyei gaengh koi, dongh wuov mbuo nyei gaengh zaux laic mingh hietv koi nor, dongz taux mbuo nyei mbatc nziu aqv, bun mbuo daaih butv jienv baengc yiem aqv. Liuz gengh laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh, yiem 2004 wuov hnyangx, yie cingx lorz duqv buatc Tin-Hungh, Tin-Hungh cingx daaih zuoqc yie nzuonx daaih. Za'gengh laengz zingh hec. Yiem wuov zanc naaic yie mv duqv sienx Tin-Hungh nor se hnoi-hnoi muonz-muonz yaac cuotv jangx dengh dengh hoqc jienv mbouv guaax, hoqc jienv sipv mienv caangv wuonh. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh yie maiv oix sienx, mv baac yiem naaic zuqc mienv hoic yie yiem 2004 wuov hnyangx yie sic daaih duqv Tin-Hungh lorz buatc yie, Tin-Hungh zuoqc yie nzuonx daaih. Yiem naaic daaih taux ih zanc se duqv 20 hnyangx aqv. Gengh laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Za'gengh mv zuqc tengx mienv zoux nouh, za'gengh mv zuqc dongh wuov mienv daaih lorz duqv buatc yie fai daaih norm jai daaih ziec bun mienv aqv. Ih zanc yie gengh laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh zuoqc yie nzuonx daaih. Yie mbuo gengh duqv baengh orn yaac duqv yiem longx nyei. Yie nyei hmuangv doic yaac, yie nyei fu'jueiv yaac hlo nzengc aqv. Ih zanc yaac za'gengh yaac duqv maaih ninh mbuo dorng jaa ganh maaih wuov jaa-dingh aqv. Yie gengh laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh dorh jienv bun yie mbuo hmuangv doic duqv sienx Tin-Hungh daaih taux ih zanc. Yie mbuo gengh haiz duqv yiem longx nyei yaac njien-youh nyei. Laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov yie mbuo gorngv jiex daaih nyei jauv, dongh yie mv gaengh sienx nyei ziangh hoc, yie hnoi-hnoi muonz-muonz dongh wuov maaih mienh daic fai dongh wuov maaih mienh zoux mienv sipv mienv fai naaic, yie daaih hnoi-hnoi yie mv sipv, yie mv sipv mienv, mv baac nor yie mingh haih mbenc mienv. Dongh haaix dauh zoux haaix nyungc mienv yaac heuc yie mingh zoux zoux, mingh zouv nyanc, ninh mbuo yaac heuc mbuo mingh. Mbuo mv biaux duqv koix dongh norm dorngx oc. Laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov yie yiem naaic 2004 wuov hnyangx sienx Tin-Hungh daaih, yie gengh mv zuqc tengx mienh mbenc mienv, yaac mv zuqc dongh wuov zoux mienv nyei nouh, yaac mv zuqc daaih sipv mienv fai daix dungz daaih ziec bun mienv aqv. Gengh laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh zuoqc yie nzuonx daaih, ih zanc cingx daaih hnamv duqv buatc, mangc duqv buatc gorngv Ziouv Tin-Hungh za'gengh siev jienv dongh wuov Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn njiec naaiv baamh gen daaih zuoqc yie mbuo hmuangv doic nzuonx, weic zuqc yie mbuo se zuiz-mienh za'gengh zoux zuiz benx zuiz hlo hec oc. Laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo gengh hnoi-hnoi zuqc mienv muoqv jienv yie mbuo, yie mbuo biaux duqv ndutv bieqc naaiv duqv sienx Ziouv daaih gengh duqv longx yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ih zanc se dongh wuov yie mbuo hmuangv doic yaac nyei fu'jueiv yaac hlo mi'aqv, yaac gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo zoux mv benx, jaa mv benx mienh mv baac yie mbuo nyei fu'jueiv se duqv dorng jaa nzengc mi'aqv. Gengh laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yaac maaih Tin-Hungh goux jienv bun yie mbuo hmuangv doic za'gengh a'hneiv, gengh duqv njien-youh, gengh duqv dongh wuov buatc Tin-Hungh nyei hnamv daaih taux bun yie mbuo hmuangv doic. Mv gunv gorngv ih zanc yie mbuo mv maaih nyanc mv maaih hopv fai yie mbuo jomc nyei, mv baac yie mbuo mv zuqc mienv daaih hoic yie mbuo. Yie mbuo gengh biaux duqv ndutv mienv nyei nouh, yaac biaux duqv ndutv dongh wuov Saadaan guaix nyanc guaix hopv fai nyei jauv aqv. Yie gengh laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv mbuo haaix dauh yaac buangh nyei, mbuo haaix dauh yaac maaih nyei. Mv deix mienv nyei hungh naaic za'gengh bun mbuo lungh ndiev mienh kouv jienv mingh, zoux jienv mingh, zoux mbu'ziex fiou mbu'ziex yaac mv dunh yunh, fiou mbu'ziex yaac jauv mv sung ninh nyei zaeqv, hnoi-hnoi fiou jienv, hnoi-hnoi sipv jienv. Mienh muoz-doic aac, mbuo ganh mangc gaax, mbuo nyei mienv naaic mbuo zaangc jienv tengx duqv mbuo nyei fai? Mbuo hietv samx daaih mangc mv duqv nor, se gorngv mv tengx duqv mbuo, mbuo mangc gaax mbuo hnamv daaih caangh laangh daaih naaic mbuo oix goiv yienc nyei fai? Mienv naaic mbuo za'gengh hoic jienv mbuo hnangv yie mbuo i hmuangv naaic. Yie mbuo butv baengc daaih i hmuangv zueiz jienv nyiemv, zueiz jienv caangh laangh, mv hiuv gorngv naaiv haaix nor biaux duqv ndutv, mv hiuv gorngv naaiv haaix noic duqv mbuo nyei baengc longx. Mv baac dongh yie mbuo gengh sienx Tin-Hungh daaih, yiem 2004 hnyangx sienx Tin-Hungh daaih taux ih zanc, gengh mv zuqc yietc norm jai-dorn daic daaih ziec bun mienv aqv. gengh laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc mbuo kungx sienx Tin-Hungh daaih naaic aqv, kungx jangx taux gorngv m'nqorngv mun fai ga'sie mun fai mbuo jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo, fai mbuo ganh nyanc ga'naaiv horpc fai mbuo ganh nyei sin zaangc, mbuo nyei nziaamv benx daaih nyei naaic, mbuo oix zuqc mingh lorz ndie-sai. Se gorngv mbuo zinh ndaangc naaic mbuo mv hiuv gorngv mbuo nyei sin zaangc benx daaih, hnoi-hnoi muonz-muonz daix dungz ziec mienv, houc mienv, heuc mienv daaih tengx mbuo, mv baac ninh mv haih tengx duqv, ndortv jienv mingh, jomc jienv mingh hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo ganh samx mangc, mbuo ganh seix mangc gaax liuz, mbuo oix zuqc kanh zaah, zaah mangc gaax dongh wuov mbuo yiem naaiv seix zaangc haaix nyungc tengx duqv mbuo, mbuo daaih mingh wuov nyungc aqv. Se gorngv mbuo haaix hnoi mbuo yaac bun mienv gem jienv mbuo nyei hnyouv, mv koi mbuo nyei hnyouv muangx mienh muoz-doic gorngv nyei waac nor, haaix zanc daaih kouv jienv yiem mbuo. Mienv naaic ninh gengh mv tengx mbuo, ninh hoic mbuo hnangv, ninh nduov jienv mbuo mingh hnangv oc. Gengh laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh oc. Dongh yie yaac mv haih gorngv haaix nyungc camv. Dongh yie se duqv Tin-Hungh zuoqc yie nzuonx daaih, yie cingx daaih hiuv gorngv gengh maaih Ging-Sou daaih orn nyei hnyouv, maaih Ging-Sou dorh yie, koi jauv bun yie hiuv gorngv Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih Tin-Hungh, za'gengh maaih Ziouv Yesu benx mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei gorn, benx mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei Njoux Ziouv, njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh, zuoqc mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo mv hnangv sipv mienv, mbuo mv hnangv zaangc mienv nyei mienh. Zaangc mienv nyei mienh naaic mbuo, dongh yie zaangc jienv nyei ziangh hoc naaic aqv, haaix hnoi yaac fiou, haaix hnoi yaac nzauh heix yungz mv duqv dungx daaih sipv, yungz mv duqv dungx daaih fiou mbuo, bun wuov mbuo nyei yiemh gong, mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo fiou yiemh gong fiou daaih bun mbuo nyei ong-taaix sipv mienv daaih bun mbuo nyei ong-taaix. Mv baac mbuo nyei ong-taaix naaic, yie sienx gorngv mbuo nyei ong-taaix naaic mv duqv nyanc. Mbuo nyei ong-taaix naaic aqv, zuqc mienv za'gengh dorh mingh wuonh jienv loh mi'aqv. Mv baac mbuo mv hiuv. Mbuo hnoi-hnoi sipv, hnoi-hnoi sipv se sipv bun zien, sipv bun mienv hnangv, mv zeiz sipv bun mbuo. Mienh muoz-doic aac, mbuo ganh zaah mangc liuz aeqv, mbuo haiz zaangc jienv mienv nyei ziangh hoc naaic hoic mbuo camv, mv tengx duqv mbuo. Mbuo zorqv buov guangc mingh yaac duqv nyei, fai mbuo mv buov, mv gunv gorngv mbuo yaac mangc gaax dongh wuov mbuo haiz ih zanc maaih Ziouv Yesu njiec daaih yiem naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev maanc mienh, caangv dongh wuov mbuo lungh ndiev maanc mienh nzuonx daaih duqv benx mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei Njoux Ziouv se dongh Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Zinh ndaangc mienv nyei hungh naaic gengh nduov mbuo hnoi-hnoi zaangc jienv, hnoi-hnoi sipv jienv yaac mv dunh yunh, hnoi-hnoi sipv jienv yaac mv haih nzengc yaac mv haih liuz. Mbuo sipv ih hnoi liuz, sipv mv nzunc liuz aeqv, da'nyeic nzunc aengx daaih taux aqv. Hnoi-hnoi heuc mbuo sipv jienv, mbuo daaih fiou mbu'ziex yaac mv zuqc, daaih butv jienv baengc yiem. Zuqc mienv hoic nyei mienh, mbuo haaix dauh hiuv gorngv zuqc mienv hoic nyei nor, mbuo biaux duqv ndutv nyei se zuqc bieqc Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh cingx daaih ndutv mienv. Mbuo mv maaih Tin-Hungh kungx buov guangc fai mbuo mv sienx Tin-Hungh se mv haih ndutv mienv oc. Mienh muoz-doic aac, yie mbuo hmuangv doic za'gengh biaux bieqc Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz liuz aqv, mienv mv daaih lorz duqv buatc yie mbuo liuz, yie mbuo za'gengh duqv njien-youh nyei, yie mbuo gengh duqv orn-lorqc nyei. Naaiv se yie mbuo sienx Tin-Hungh liuz duqv longx, yie mbuo sienx liuz Tin-Hungh yie mbuo duqv haiz njien-youh, mv zuqc mienv hoic yie mbuo, duqv njien-youh nyei mingh naaiv mingh wuov, Tin-Hungh goux jienv yie mbuo. Naaiv yie se oix gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haaix dauh mv gaengh haiz jiex fai mv gaengh duqv zipv Ziouv fai mv gaengh duqv sienx fai wuov deix, mbuo ganh zaah mangc, mbuo ganh samx liuz aeqv, mbuo ganh sienx oc. Mbuo mv maaih haaix dauh mbuox mbuo, dongh mbuo sipv mienv yaac mv maaih haaix dauh tengx mbuo. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh se yiem koi mbuo ganh nyei hnyouv sienx. Mbuo mv zeiz gorngv haaix dauh heuc mbuo fai aapv mbuo sienx oc. Mbuo sienx daaih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc Saadaan, mv zuqc mienv nyei hungh, mv zuqc mienv nyei limc daaih ndoh mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc daic. Naaiv se mbuo ganh sienx mbuo ganh duqv njoux oc. Mv zeiz dongh wuov auv fai nqox fai dorn-jueiv fai mienh muoz-doic tengx mbuo sienx duqv fai aeqv, die maa tengx mbuo sienx duqv oc. Naaiv se mbuo ganh koi hnyouv sienx mbuo cingx daaih duqv hnangv oc. Laengz zingh oc. Dongh yie yaac gorngv nyei zinh ginx, dongh yie sienx mienv nyei ziangh hoc se zuqc mienv hoic yie hnangv. Ih zanc nor se maaih Tin-Hungh goux jienv bun yie gengh duqv baengh orn nyei, yie yaac duqv longx nyei. Gengh laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh, yie cingx duqv Tin-Hungh dorh yie duqv taux naaiv caux jienv fin-saeng duqv taux naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih, duqv bieqc naaiv daaih gorngv deix waac caux mbuo mienh muoz-doic juangc jienv muangx. Se gorngv dongh haaix deix mbuo muangx mv bieqc hnyouv fai wuov deix mbuo muangx liuz mbuo mv dungx an hnyouv oc. Laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Yie mv haih gorngv haaix nyungc, yie gorngv nzengc mbuox naaiv hnangv oc. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv muangx haiz ndau wuov Wuonh Fongc Fin-Saeng nyei zingh ginx waac liuz, za'gengh haiz orn duqv haic mbuo nyei hnyouv orqc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, maiv gunv mbuo Iu-Mienh yiem haaix, Tin-Hungh yaac bun mbuo maaih qangx hiuv duqv Tin-Hungh. Ndaangc mbuo oix setv mueiz oix doqc yiemc Ging-Sou yiem Yu^ndaa 24 mingh taux 25 Ging-Sou gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh. Kungx maaih naaiv nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Ninh yaac haih beu jienv maiv bun meih mbuo tuix bouc, yaac haih dorh meih mbuo cing-nzengc nyei, njien-youh nyei taux ninh njang-laangc nyei nza'hmien. Oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ceng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hlo maaih domh qaqv, maaih lingc yiem loz-hnoi maanc gouv maanc doic taux ih zanc, aengx taux nqa'haav hingv yietc liuz. Aamen. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en oc, yienx jauv dorh ndau wuov Wuonh Fongc Fin-Saeng mbuo i hmuangv daaih taux naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, duqv caux jienv mbuo ndau wuov jiu tong yaac duqv siou deix zingh ginx nyei waac yiem jienv naaiv, bun mbuo Iu-Mienh dongh ndau wuov muangx dienx taaih duqv muangx haiz. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic orqc. Liuz laengz zingh Ziouv weic ndau wuov fin-saeng zoux zingh ginx nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv zingh ginx waac bun taux mbuo mienh muoz-doic duqv muangx haiz Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, lengc jeiv fin-saeng mbuo nyei maengc, ninh mbuo hnangv haaix nor jiez gorn sienx Tin-Hungh. Fih hnangv nyei, se gorngv Tin-Hungh koi jauv bun mienh muoz-doic duqv daaih taux Zingh Maix fai ni, daaih taux naaiv dienx taaih nor, yaac fih hnangv nyei a'hneiv bun qangx mienh muoz-doic duqv zoux deix zingh ginx an jienv naaiv weic bun mbuo mienh muoz-doic duqv muangx haiz Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en, dongh zoux gong yiem mbuo mienh muoz-doic nyei hnyouv fai yiem mbuo nyei ziangh maengc dongh ndau wuov hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv se hnangv haaix orqc, bun mbuo yietc zungv Iu-Mienh yiem naaiv dienx taaih dongh muangx dienx taaih nyei mienh muoz-doic duqv muangx haiz gorngv Tin-Hungh zoux gong yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc se hnangv haaix. Naaiv benx longx haic nyei qangx yaac laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng dongh guangc jienv ziangh hoc daaih siou ndau wuov deix zingh ginx waac yiem naaiv orqc. Ndaangc mbuo oix setv mueiz fai oix dingh njiec nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih Ziouv Tin-Hungh weic zuqc meih za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo Iu-Mienh duqv maaih dienx taaih weic muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, weic orn laanh nyei hnyouv, weic ceix laanh nyei sienx fim, bangc dienx taaih weic ceix ganh nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih weic Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic, Ziouv zoux nyei gong yiem Wuonh Fongc fin-saeng nyei maengc. Ih hnoi ninh duqv taan jiez daaih Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem ninh nyei ziangh maengc, ninh hnangv nor daaih sienx kaux meih. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv yie mbuo yaac jangx taux yie mbuo Iu-Mienh dongh yiem camv norm guoqv, camv norm deic-bung, dongh ninh mbuo maiv gaengh bieqc daaih sienx kaux meih, caux hnamv maiv gaengh tong fai corc maiv gaengh bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu Giduc, mv gaengh haih sienx Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh korv-lienh bun ninh mbuo muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih koi nqoi, haih zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh bun dauh dauh mienh muoz-doic haih daaih sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo gorngv waac ceix fuqv dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh weic ih hnoi naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.